même lieu, 20 juillet. Hier, fatale idée, elle conçut l'envie de revoir pas à pas la scène de sa vie. La maison, le jardin, et de tout parcourir, d'y revivre un moment. Fallut-il en mourir? Ma sœur et moi, cédant tout par complaisance, du nouveau possesseur épiâmes l'absence, et, profitant de l'heure, appuyés à nos bras, jusqu'au seuil de l'enclos, nous traînâmes ses pas. Le concierge, attendri par ces deux voix de femme, ouvrit furtivement la porte et nous entrâmes. Soit confiance en nous, ou soit cette pudeur qu'ainsi que l'innocence inspire le malheur. Cet homme, retournant ses travaux champêtres, du jardin, du logis, sembla nous laisser maître. Oh, que son sentiment soit béni dans son cœur. Ma mère, dont la joue avait repris couleur, ma mère, dont la force, un moment ranimée, empruntait de la vie à cette terre aimée, parcourant du regard le ciel et les lieux, voyait tout son passé remonter sous ses yeux. Les nuages des pleurs qui flottaient sur sa vue laissaient à chaque aspect percer son âme émue. Elle nous entraînait partout d'un pas rêveur, montrait du doigt de loin chaque arbre, chaque fleur, voulait s'en approcher, les toucher, reconnaître, s'il ne frémirait pas sous l'œil qui les vit naître, voir de combien de mains avaient grandi leur tronc, et comparer de l'œil comme alors à nos fronts, en froisser une feuille, en cueillir une branche, appeler par son nom chaque colombe blanche qui, partant de nos pieds pour voler sur les toits, rappelait à son cœur nos ramiers d'autrefois. Écoutez si le vent dans l'herbe ou la verdure, l'onde dans la rigole, avait même un murmure. Éprouvez si le mur de la chère maison renvoyait aussi tiède au soleil son rayon, si l'ombre du toit, sur son vert seuil de mousse, au penchant du soleil s'allongeait aussi douce. C'était à chaque cause une exclamation, un soupir, puis un mot de résignation, puis de son bras au nôtre une étreinte plus vive, qui trahissait l'élan d'une âme convulsive. Enfin, de la demeure ouverte, d'un coup d'œil, et d'un élan rapide, elle franchit le seuil. Elle nous entraîna d'un pas involontaire dans toute la maison, comme en un sanctuaire qu'elle semblait fouler avec recueillement, n'osant ni respirer, ni faire un mouvement, comme si du passé l'image tendre et sainte devait au moindre bruit s'enfuir de cette enceinte. Dans notre toit d'enfant, presque rien de changé. Le temps, si lent pour nous, n'avait rien dérangé. C'était toujours la salle ouvrant sur la pelouse, le réduit qu'obscurcit la liane jalouse. La chambre maternelle où nous vînmes au jour, celle de notre père à côté, sur la cour. Ces meubles familiers qui de cette humble vie, sous notre premier toit, semblent faire partie, que l'on a toujours vu, connu, aimé, touché. Cette première couche où Dieu nous a couchés, cette table où servait la mère de famille, cette chaise où la sœur, travaillant à l'aiguille, auprès de la fenêtre en cet enfoncement, sous ses cheveux épars penchait son front charmant. Sur les murs décrépits, ces deux vieilles gravures, dont les regards étaient toujours sur nos figures. Et, près du vieux divan que la fleur nuançait, l'estrade où de son pied ma mère nous berçait, tout était encore là, tout à la même place. Chacun de nos berceaux avait encore sa trace. Chacun de nous touchait son meuble favori, et, comme s'il avait compris, jetait un cri. Mais ma mère, entr'ouvrant la chambre paternelle et nous poussant du geste, « À genoux, nous dit-elle, enfant, voilà le lit où votre père est mort. » Puis tombant elle-même à genoux sur le bord, et des mains embrassant le pilier de la couche, comme nous en pleurant, elle y colla sa bouche. Ses larmes sur le bois ruisselaient à grands flots, et la chambre un moment fut pleine de sanglots. Mais des pieds de chevaux dans la cour résonnèrent, le marteau retentit, les cloches sonnèrent. Ce bruit tout à coup reprenant nos esprits, et comme des voleurs craignant d'être surpris, emportant dans mes bras ma mère évanouie, dont cette émotion venait d'user la vie. Dérobé au regard par le mur de jasmin, je regagnai tremblant la porte du chemin, soutenant sur mon cœur ma mère à demi morte. Et, dans le moment même où la secrète porte se fermait doucement sous la main de ma sœur, j'entendis les enfants du nouveau possesseur
sortant de la maison en joyeuse volée, courir de herne et d'allée en allée, et leurs cris de bonheur monter et retentir sur les pas de la mort qui venait d'en sortir. Ô vraie et lamentable image de la vie, la joie entre par où la douleur est sortie, le bonheur prend le lit d'où fut le désespoir. À ce qui naît le jour, Dieu fait place le soir. La coupe de la vie a toujours même dose, mais une main la prend quand l'autre la dépose. Hélas, si notre œil pouvait parfois sonder ces coupes de bonheur qui semblent déborder, ne trouverions-nous pas que chaque joie humaine, des cendres et des pleurs d'un autre, est toujours pleine?